Amore dei rotto, vittade del Ghebona, l'alshobudger patacai, e l'alshobudger patacai, abufaito mai decadai, t'occholora i t'olbe, t'occholce la rai t'olbe, t'occholora i t'olbe, t'occholce la rai t'olbe, l'al globale, i orai edub da ra, la gron kilo d'olbe, t'occholura i t'olbe, t'ant'are, partnerina, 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 partnerina amore dire, as tre знаешь la reike, vari et du te pe acro. Ora che lavorano io, prego daro, Vai! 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 Vai!